Nihin hi kuatkhatnak Timote dal ruk relnak pakhat in 21 a dihlak kha lim ka duh i kan caan zong kha minute 5 aa duh in kan vun thok i kan program zong a vun tawi i tlawmpal te a sau sual si zong a khan vun kan theithiam hram te u ti kha hika hin Bawi Khrih min in hmasa bik ah vun nawl kan duh hna. A pakhatnak caang khatnak le caang hnihnak ka rak rel lai. Kuatkhatnak Timote dal ruk relnak pakhat le pahnih. Sal nih nan bawile cu hmaizah awk tlak ah nan rel hna awk a si. Cuti nan tuah lo ahcun kan Pathian min le kan in cawnpiak mi hna kha thangchiatnak nan hmuhter sual hna lai. Nan bawile cu a zummi an si ahcun atu cu unau kan si cang sawk tiin nan serhsat hna lai lo. An rian kha ṭha chinchin tu in nan ṭuanpiak hna lai. Zeicahtiah nan ṭuannak thawngin thil ṭha hmumi hna cu zumhnak le dawtnak ah nan u le nan nau pei an si cu. Hika hin sal timi kong te hi tlawmpal tein hrilhfiahnak vun langhter ka duhmi a si. A fiang ngaingai komi cu lamkaltu hna chan lio ah hin miphun thleidannak, mi thleidannak hi a um ti cu a fiang. Hika hin phun nga in an ṭhen. A pakhatnak ah cun uktu bawi, uktu bawi hna i an tlangchuak hna, mah din cun ralkap hna, mizapi hna, sal hna tiin hin mi hi ṭhen nga in an rak ṭhen hna i khatakhan i thleidannak kha a rak um. A niam bik pawl cu minung ah cun sal an rak si. I hika hin Paul nih kan relmi Bible cang ah khan sal hna an luat ding kong kha si loin sal hna nih zei bantuk lungput dah an ngeih lai timi an lungthin put kong tu kha hika hin a langhtermi kan hmuh khawhmi a si. I sal kan timi cu Stott nih a langhter ning ah cun midang nih an ngaih hna, zuar chaw an si, midang nawlngeihnak tangah an um, an rianṭuanmi cu an bawi le tu nih an co, anmah nih co loin a theipar an zun ti khei ka hin kan hmuh khawhmi an si. Sal kan timi cu a ngeitu hna nih khan saram bantukin an duh paoh in an hmanmi hna dirhmun ah an dir. I cu he pehtlai cun rianṭuannak he pehtlai in Paul nih a langhter tikah yok timi kha a hman i saram hna nih an rianṭuannak ah he pehtlai in hmanmi biafang a si. Langhter duhmi cu hika hin sal luatnak an pek hna a si siah cun rian tam tuk an tlolh dingmi kha a si. Cu ruangah cun sal luatnak ding kong pe sal luat ding hi an caah a si kho lomi thil bantuk a rak cang. I cu ruangah cun hika hin vawlei lei luatnak timi le Khrih chung i luatnak timi hi rak thleidang hna ngaingai sehlaw a lo. Paul nih a langhtermi cu Khrih chungah kan dihlak te miluat kan si cang. Gentile mi um ti lo, Judah mi, sal le miluat timi a um ti lo ti kha Galati del thum relnak 28 zongah a lang i Galati del nga relnak pakhat chung zongah khan a langhtermi kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw a taktak a ngaingai ah sal kan timi hi vawlei lei sinak in an rak zuat rih ko hna i an rak hman rih ko hna timi hi cu a fiang tuk hringhranmi a si. Cu ruang cun Paul nih sal luat ding kong kha si loin khan cu sal hna cu Khrih chungah an bawile hna he khan pumkhat nan si cang ko ti cawnpiak an si tikah khan cu sal hna nih an bawile hna kha a nek nek ti bantukin an bia zong ngaih duh ti lo i upat ṭihzahnak hmaizahnak zong ngei ti loin pumkhat pei kan si hna cang ko cu, Khrih chungah cun aa khatmi pei kan si ko cu tiin duh paoh in an chawnh an biak an pehtlaih hna sual lai ti kha a phan caah khan minung hna nih minung hna zeitindah nan i pehtlaih lai timi cawnpiaknak he pehtlai in sal hna zong nih nan bawile hna kha an rian an ṭuanpiakmi nan bawile hna kha Khrih lungput a simi Khrihfa nuncan ziaza a simi te lungthin put tein khan nan upat hna lai, nan ṭihzah hna lai ti khei ka hin a cawnpiakmi hna a si zia kha kan hmuh khawhmi a si. A tanglei ah cun a vun langhter rimi dal thum relnak pathum in panga tiang lakar hi zeidah langhter ti ahcun cawnpiaknak hmaan lo ti kha a langhtermi si. Cathiang ka vun rel ta lai. Hihi na cawnpiak hna awk le na chimh hna awk a si. Kan Bawi Jesuh Khrih bia le kan biaknak phung nih a kan cawnpiakmi he aa khat lomi cawnpiaknak phun dang a cawnpiaktu hna paoh cu porhlawtnak in a khat i zeihmanh a hngal ṭung lomi an si. Biafang tete i al duhnak lungthin, a ngan a dam lomi duhnak a ngeimi kha an si i cu nih cun nahchuahnak, lung i khah lonak, pakhat le pakhat i nihsawhnak, pakhat le pakhat lung i hrinhnak le dong loin bia i al lengmangnak kha a chuahter. Biatak a ngei ti lomi cu hi bantuk hi an si ko. Biaknak hi rumnak lam ah an rel. Cucu cawnpiaknak hman lo he pehtlai in a langhtermi si. Cawnpiaknak hman lo kong kha a hram lei zong khan tampi kan rak langhter cang i tampi kan chim ti lai lo. Hi ka hin thil pahnih tu vun ṭhen ka duh. I a pakhatnak ah cun cawnpiaknak hmaan tiah Paul nih a timi hi ka hin a langhtermi cu zei bantuk dah a si tiah cun Jesuh Khrih bia he aa khatmi a ti. Jesuh Khrih bia timi a zei bia dah timi tu cu a langhter ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cawnpiaknak ning in mi a cawnpiakmi ti kha a duhmi cu a si ko. Cun a pahnihnak ah cun anmah mibu, anmah Khrihfa mi tlawmte an rak si lio caan i anmah mibu nih an cawnpiak hna ning in mi a cawnpiakmi kha cawnpiaknak hmaan a ti. Cucu anmah mibu nih cawnpiaknak a hmaan tiah an timi zeidah a si tiah cun Jesuh Pathian nih Jesuh Khrih a kan pek i vawlei ah a chuak, an thah i an vui, cun ni thum hnu ah khan a tho ṭhan i vancung ah a kai i a ra ṭhan te lai timi kha lamkaltu hna zumhnak a rak si i cucu ani cawnpiakmi a si. Cu bantuk he pehtlai in cawnpiaknak hmaan lo, Jesuh Khrih cu minung a si ṭung lo, Pathian a si ṭung lo hei ti bantuk, a ra ṭhan lai, ra ṭhan lai lo ti bantuk, a thi tak, thi taktak lo hei ti bantuk zong kha cawnpiaknak phun tampi kha a rak um i hi bantuk i kanmah lamkaltu hna nih kan in cawnpiaknak, kan mibu nih, kanmah bu nih kan cawnpiak ning te mi a cawnpiakmi hi cawnpiaknak a hmaanmi cu a si a ti. Cawnpiaknak hmaan lo pawl tu cu a tanglei ah khan a vun langhter ṭhan i cucu biahalnak tu in hika hin ka vun langhter i cawnpiaknak hmaan le hmaan lo theih khawhnak kha ding ah cun biahalnak paruk. A pakhatnak ah cun lam an cawnpiakmi hi lamkaltu hna zumh ning in a si maw si lo, cun Baibal cawnpiak ning in a si maw si lo, cun Khrihfa a funtomtu maw a si maw, a ṭhencheutu, buainak a chuahpitu dah a si i biatak theihnak a bawmtu a si maw si lo, lungsi hnangamnak a petu a si maw si lo, duhfahnak nahchuahnak a petu a si maw a si lo, phaisa hmuhnak ah an hmanmi a si maw a si lo timi pawl kha biahalnak tete in khan vun hal i cucu lamkaltu hna zum ning a si lo a si siah cun, Bible cawnpiak ning a si lo a si siah cun, buaibainak ṭhencheunak a chuahpitu a si siah cun, lungsin hngamnak biatak theihnak lei ah kar a hlantertu a si lo a si siah cun, duhfahnak le nahchuahnak tu a petu le phaisa hmuhnak ah an kawlmi a si siah cun, cu bantuk minung cu cawnpiaknak hmaan lo pawl, a hmaan lo ning in mi a cawnpiaktu pawl an si zia kha hika hin a fawi vai a huapi in vun langhter ka duhmi a si. Dal ruknak le sorry, relnak paruk le pahra lakar kha ka vun rel ṭhan lai. Hika hin Khrihfa mi le chawva kong hi phundang ka chim si ahcun Khrihfa le vawlei thilri, Khrihfa le rumnak timi kong hi a tangle a vun langhtermi a si. Biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak. Sihmanhsehlaw cu rumnak a ngeimi cu mah le tinvo i a lung hna a ngammi kha an si. Zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Zeihmanh kan i chuahpi lo. Cu bantukin hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan i kalpi kho lai lo. Cucaah cun rawl le fenh aih kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko. Sihmanhsehlaw rum a duhmi hna cu tukforhnak chungah khan an tla i ṭih a nungmi le ṭhatlonak a chuahter khotu duhnak nih khan rap foih in a foih hna i cu nih cun rawhralhnak ah khan a kalpi hna. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngaih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. Cucu fak ngai tein hika hin vawlei cung thilri le zumtu hna zeitindah kan um lai timi kha a vun langhtermi kan hmuh khawhmi a si. Hika hin biaknak nih rumnak a chuahpi timi te hi tlawmpal tein hika hin rumnak a timi hi biaknak nih rumnak a chuahpi, Khrihfa biaknak nih rumnak a chuahpi a ti tikah hi rumnak hi zei bantuk dah a si ti kha tlawmpal tein vun langhter kan duh. I hi ka hin rumnak a timi hi thilri a si hrimhrim lo timi cu kan i fiang dih lai chim hau lo a si. Hi kan rumnak biaknak nih a chuahpimi cu thilri rumnak kha a si lo. Biaknak kan timi cu phaisa hmuhnak ah kan ṭuan dingmi kha a si lo i ṭuan man tu kha hmuh ding in khan hika hin rian ṭuantu kan rak langhter lengmang cangmi kha a si. Hnangamnak rumnak tu a si. Kan vun chim ko a si cun Jesuh Khrih ngaihnak in hnangamnak rumnak kha hika hin David Van Bik nih a kan lehpiakmi zongah khan catlang a tar i rumnak taktak tiah a timi zong cu cucu a si. Khrih kan ngeih tikah kan chungah Khrih a um caah kan hna a ngammi khi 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 rumnak tiah a langhtermi a si. Mah tinvo cungah lungsi hnangam te i ummi rumnak kha a langhtermi a si. Paul nih zei ruang dah hi tluk in hi kong he a ṭial hnga? A lungthin chungah a ummi le pawngkiang a hmuh tukmi, cawnpiaknak a theih tukmi, amah zong nih a rak cawn ve fawnmi cu zeidah a si tiah cun Greek philosopher pawl nih an cawnpiaknak kong kha a si. Lungsin hnangamnak kong he pehtlai in an cawnpiakmi tlawmpal tein hika hin minung pathum i an cawnpiakmi kha kan vun langhter ta lai. A pakhatnak ah Stoic philosopher pawl an si mibu in ummi philosopher pawl kha an si i annih nih an cawnpiakmi cu vawlei thil le chawva nih lawmhnak taktak a pe kho lo i min, mi pakhat lunglawmhter na duh a si siah cun a ngeihmi vialte kha va lak piak dih cikcek law an ti. I rum timi cu vawlei thilri in si loin Pathian nih a kan sernak te ah hin lungsi hnangam i lungpatlin khi rumnak cu a si ee tiah mi an cawnpiak. I Socrates kha bia an hal i vawlei cungah hin ahodah mirum bik a si hnga tiah bia an hal. A lehmi hna cu thil tlawm bik a ngei bu in a lung a tlingmi kha an si lai a ti. A tlawm bikmi a ngei fawn i cu a ngeihmi ahcun a lung a tling komi duhfahnak a ngei ti lomi kha mirum bik vawlei cungah mirum bik an si tiah a rak leh hna. I Epictetus zong nih a cawnpiakmi cu na inn chungah na din hrai na hrai kha a kuai a tlak i a kuai a si si ahcun ah zeihmanh a poi lo tiah va ti ko. I na inn zu saṭil a simi na rang kha a thih a si si ahcun ah zeihmanh a poi lo, vawlei cung thil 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 tam tham tham cu va ti ko law a ti. Cun na taksa cungah khan naa khawn naa den sual a si si ahcun a duh le si ko seh, pumsa fahnak cu zeihmanh a si lo tiah va ti ko law a ti. Cun na tar tik i na zawt i na thih dengmang zongah khan zeihmanh a poi lo, pumsa cu zeihmanh ah ka rel lo tiah va ti ko law tiin khan hi kan philosopher pa zong nih a cawnpiakmi kha kan hmuh khawhmi a si. Hika annih nih cun kan cungah a tlungmi paohpaoh hi Pathian remruat an si tiin khan an cohlanmi a si. Cucu hngalh cu fimnak a si tiah an ti. Cu ruang cun Greek philosopher pawl i an cawnpiak kha an cawnpiakmi pawl kha kan vun funtom a si siah cun lenglei bawmhnak herh lo tein a lung chung in fimnak fimnak nih hngalhnak a pekmi kha mah tinvo i lungsi mah tinvo cungah hnangamnak ngeih tiah kan timi cu a si an ti. Fimnak ngeih kha lungchung tein cu a cunglei kan langhtermi fimnak pawl ngeih kha cucu mah tinvo cungah lungsi hnangamnak ngeih cu a si tiah rumnak taktak cu a si tiah an langhtermi kha a si. Cucu Paul nih cu sining chung cu sining vialte cu a lungthin chungah a um i annih nih fimnak timi tu kha a vun thlenmi cu Khrih ti tu in khan a vun thlenmi kha a si. Cu kan chungah fimnak si loin khan cu chunglei ah cu Khrih cu kan ngeih kan hngalh a si siah cun lenglei nih rak pekmi si loin khan lungsi hnangamnak mah cung zei bantuk dirhmun zong khan lungsi hnangamnak kha ngeih kha a si. Cucu rumnak taktak tiah kan timi cu a si ee tiin khan Paul nih a langhtermi a si. A tanglei ah khan phaisa duhnak zeitluk in dah a ṭhat lo te hna kha a tanglei ah a vun langhtermi duhfah hakkauh vawlei cung thil kan timi cu cite hang din bantuk a si zia, lungsi hnangam timi a um lo zia, ka rum cang ka za cang timi a um lo zia, Khrih hnangamnak ngeitu kha rumnak taktak a si zia kha hika hin a langhtermi kan hmuh khawhmi a si. Cun dal relnak 11 le 21 lakar kha ṭhen thum in kan vun ṭhen lai i a reltu in kan vun rel lai. Pathian rianṭuantu nih an ngeih dingmi si ding kong kha dal 11 dal 16 lakar ah khan a vun langhter ṭhan. Sihmanhsehlaw nang cu Pathian mi na si caah hi thil vialte hi hrial hna, dinnak le Pathian hmaizahnak le zumhnak le dawtnak le inkhawhnak le lungnemnak kha tuah i zuam hna. Zumhnak tlik zuamnak ah hin na tha dih na tha ngeihmi dihlak in i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam. Tehte tampi hmai ah na zumhnak na rak phuan ah khan Pathian nih an kawhnak cu hi nunnak hmuh awk caah hin a rak si. Zeizong vialte nunnak a petu Pathian le Pontius hmai ah aa phuangmi Khrih Jesuh hmai ah nangmah cu hitihin nawl kan pek. Kan Bawipa Khrih Jesuh ni a chuah hlan tiang a nawlbia cu thiangte le palhnak zeihmanh um loin zulh i zuam. Hika hin kan Bawipa Khrih Jesuh nih a chuah hlan tiang a timi hi Jesuh Khrih a rat ṭhan ding an rak orhmi kha a si. Lamkaltu hna nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha a ra ṭhan lai i kanmah hi hmaiton te kan i hmu ṭhan lai timi kha an zumh bakmi zakhat ah zakhat nih an zumhmi a si i rian an ṭuannak zongah cucu ruahchannak ngei bu te cun rian an ṭuan i thazaang a rak pek ngaingai hna ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. Relnak hlei nga ka vun pe lai. Cu ni cu Pathian nih a caan a rem a ti tikah a tlunter ko lai. Zeicahtiah Pathian lawnglawng cu thangṭhat awk tlak, uktu le siangpahrang hna siangpahrang le bawi vialte hna bawi a si. Amah lawnglawng cu thih a thiam lomi, a naih in naih khawhmi ceunak chung i a ummi a naih in naih khawh lomi ceunak chung i a ummi a si. Amah cu ahohmanh nih an hmu lo, an hmu bal lo, ahohmanh nih an hmu kho lai lo. Amah cungah cun upatnak le thil ti khawhnak zungzal in um ko seh. Amen. Cucu vialte cu ka vun relmi cu Pathian rianṭuantu a simi hna, amah zong kha Pathian rianṭuantu a si caah khan amah kha a kuatmi, bia a cahtakmi a si i Pathian rianṭuantu hna a kan cahmi bia a si. Cang hlei sri in cang hlei kua tiang kha ka vun rel lai i hihi tu hi cu Pathian rianṭuantu pakhat nih a mibu hna, a member hna kha zeitindah na va cawnpiak hna lai tiin bia a cahmi a si. Vawleicung thil i a rummi kha nan i porhlawt awk a si lo. Cun bochan awk a tlak lomi nan rumnak hi a boh zong nan i bochan awk a si lo tiah na cawnpiak hna lai. Sihmanhsehlaw kan ca i a ṭha ding ah zeizong vialte siang ngai in a kan petu Pathian kha nan bia, nan i bochan awk a si tiah na chimh hna lai. Ṭhatnak tuah le thil ṭha tuahnak in nak i rum le nun sian le thil ṭhenh sian kha na chimh hna lai. Cu bantuk in an tuahmi cu hmailei ah an hram feh ding ca i ro an i khon a si ko. Cun nunnak taktak a simi nunnak cu an hmuh khawh lai. I Pathian bochan ding tu rumnak i bochan lo Pathian bochan ding le midang caah va sian midang va bawmh va chanh ding kha mi na va cawnpiak hna lai, member pawl na cawnpiak hna lai tiah bia a cahmi a si. A tanglei cang hnih te hi cu amah pawl, amah Timote pumpak bia a cahmi a si. Timote, ken awkah an in fialmi thil cu him tein na ken hna lai. Pathian hmaisa loin biachim lengmang le hruhnak bia alnak mi a cheu nih hmaan lopi in fimnak tiah an timi cu hrial naa zuam hna lai. Mi a cheu nih cu fimnak cu kan ngei an ti i zumhnak kha an nganh diam ai. Pathian vel cu nan dihlak cungah um ko seh ti kha Timote amah pumpak cawnpiaknak hmaan lo kha na hrial hna lai tiah bia a cahmi donghnak biacah kha a si. Tampi ka lawm. Hmaizarh cu kuat hnihnak Timote kha kan rak zoh te hna lai.